Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Элькун тӧро кивалтӥсьёс но гуртоос азе ужпум пуктӥз: 2020-тӥ арын шаермы 1 миллион тонна йӧл поттыны кулэ. Кӧня коньдон, дыр но гужым кулэ луоз сое улонэ пыӵатыны. Тыро-пыдо тодон-валан сётоно яке ужкагазъёсты кулэезъя гожъяно. Сыӵе быръён лэсьтоно луо берло аръёсы Россиысь дышетӥсьёс. Владимир Путин дышетӥсьёслэсь бумага ужзэс кулэстыны косӥз. Шарканын анай-атайтэк кылем пиналъёслы чаклам школа-интернатэз ворсалозы. Туннэ отын 50 пала сирота нылпиос уло, соосты семьяосы интыян уж шуген мынэ. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв туннэ Москваын ужаз. Со улсын Удмурт Элькун но «Росагролизинг» акционер огазеяськонэн валче ужан сярысь тупанкыл гожтэмын. Соя гурт удысын тыршись ужбергатӥсьёслы но гурт предприятиослы техникаен парксэс выльдыны, ю-тысь куасьтон скал, кыскон пудо сюдон но мукет тӥрлыкъёс басьтыны юрттэт луоз. Вераны кулэ, Удмуртия та огазеяськонэн огкылысь ужа ини 2000-тӥ аръёслэн кутсконысенызы. Со улсын элькунысьтымы 150-лэсь уно гурт возёсъёс техниказэс выльдыны быгатӥзы. Кунамы коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс кылдэмен, али гожтэм тупанкыл гурт предприятиос понна пайдалыкен берытскоз. Гуртоос вужмем техниказэс выльёсыныз воштыны быгатозы. Йӧл поттон удыс Удмуртиысь гуртоос понна туннэ валтӥсез. Со калыклы уж но коньдон сётэ. Туннэ Элькун тӧро кивалтӥсьёс но гуртоос азе но выль ужпум пуктэ. 2020-тӥ арын шаермы 1 миллион тонна йӧл поттыны кулэ. Кӧня коньдон, дыр но кужым кулэ луоз меда та малпанэз улонэ пыӵатыны, тодӥз Роман Вагинов. Элькун тӧроен пуктэм ужпумез быдэстон понна вить ар ӵоже йӧл поттон удысэз 30 процентлы кужмоятоно. Со понна кулэ луоз выль фермаос ӝутыны, пудолэсь лыдзэ но ӟечлыксэ будэтыны. Та уж ик юрттоз гуртъёсты ӝутыны, угось кулэ луозы ужасьёс. Пудо сиён уз тырмы, выльысь гыриськозы куштӥськем музъемъёс но, шуо ӧнерчиос. Ми та миллион программаен кык задача лэсьтӥськом. Ну, шуом, самый главный задача со продукт, кудӥз ке сётэ хозяйствоослы коньдон. А кыкетӥез, значит, задача со, ну, шуом, общероссийской задачаез решать каре. Малы ке шуоно, ещё раз верасько, странаын йӧл уг окмы. Тырмисьтэм люкетсэ палэнысь ваёно луэ, шуо ӧнерчиос. Программалы луыса, Россия рынокын ас интызэ паськытатыны быгатоз элькунмы но. Туннэ асьме дорын лэсьтэм продукци 60 пала улосъёсы вуэ ни. Но вань та ужъёсты азинтон понна кулэ егит ӧнерчиос. Ужась киос гурт удысын уг тырмо. «Путь Ильича» эштосын та юанъёсты ас сямен сэртто-пертчо. Со ласянь милям умой пуктэмын. Тани пиналъёс лыкто ке, доярка, тракторист, милям вань музъеммы соослы. Соослы ужаны кулэ 10 ар, соос пока ужало, лэсьтӥсько, сэре мылкыдзы озьы ик кыле, татын татчы ик кылё асьме дорамы ужаны. Тани трос ини пиналъёс лыктӥзы, соослы участок сётӥзы ини, корка лэсьтӥськыны каллен кутско. Матысь вить ар ӵоже йӧл поттон удысэз та эштосын ӵапак 30 процентлы будэтыны ӧдъяло, али тани выль ферма ӝуто. Со туала технологиосты но куронъёсты чакласа лэсьтӥське ни. Нуналлы быдэ вуыло пӧртэм пумо эскерись организациос. Соос туннэ 30-лэсь ятыр, ӵемысь ужаны но люкето, шуэ эштослэн кивалтӥсь. Самой шугез, тани мон 10 ар ужасько ини ведь, «Путь Ильичаын» директор луыса. Самой шугез мынам ужам та, вот та контролирующий организациын. Война, быдэс, умой-умой война мынэ. Ужась калыкен, тани ужась предприятиосын, сельское хозяйствоын, шуом, и со контролирующий организациосын. Мукетыз сюлмаськытӥсь ужпум — пунэмъёс. Соос туннэ туж дуноесь. Элькун тӧроен пуктэм ужпумез быдэстон понна кулэ луоз 10 миллиард манетлэсь ятыр инвестициос. Но банкъёсын азьвыл но ужаны секыт вал, нош туннэ чылкак уг луы ни, шуэ эштослэн кивалтӥсь. Лэсьты вал тае кредит басьтыса ведь. Аслэсьтыд коньдондэ сёт ужасьёслы, зарплата мед басьтозы, умойгес машина мед басьтозы адямиос, корка мед пуктозы деревняын, гуртын улӥсь ужасьёс, капчигес улонзы мед луоз соослэн, сёт вал зарплатаен со уксёез. А корпустэ лэсьты кредит басьтыса уксёен, коньдонэн, кредитной уксёен. Но кредитэз 25 процентэн сёто. 25 процент сое берыктыны кулэ ке, малпаськиськод но, нормальной адями басьтыны уг быгаты сыӵе кредитъёсты. Озьы ке но юрттэт дыраз но тырмыт вуоз, оско гуртоос. Россиысь гурт ужъёсъя министр Александр Ткачёв но ивортӥз ни: туэ йӧл поттӥсь возёсъёслы уксёен юрттэт кык поллы йылтэмын луоз. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы урмон висёнлэн вӧлмеменыз сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын. Та арлэн кутсконысеныз гинэ пудоос но пӧйшуръёс пӧлын сизьым висён учыръёс пусъемын ини. Кылем арын та дырлы куинь учыр шараямын вал. Кылем ар ӵоже ваньзэ-валзэ 130 пала висён учыръёс шараямын. Кулэ ужрадъёс кутэмын ӧз луэ ке, туэ та лыдпус кӧня ке поллы йылыны быгатоз. Вылаз ик урмон куинь гурт предприятиосысь скалъёс ветылъёс пӧлын шараяськиз ини. Возёсъёс понна со бадӟым ыштонъёс вайиз. Урмонлэсь алянзэ дугдытон но висёнлэсь утиськон валтӥсез амал — вакцинация. Сое пӧйшуръёслы но, гурт пудолы но дунтэк пуктылыны кулэ. Али эмъюм шаерамы тырмыт. Декабре лыктӥз вакцина 200 сюрс. Сое кутскомы пӧйшурасьёсын уж нуиськом ни, что вакцинация лэсьтом марте, апреле. И али пудо-животъёслы, пуны-кочышъёслы тоже вакцинация нуиське. Удмуртиын мим валлярын сярысь кат тӥянъёс 10 процентлы йылӥзы. Со сярысь ивортӥз туннэ кунпуш ужъёсъя министр Александр Первухин ведомстволэн паськытатэм коллегияз. Калыклэн ваньбурезлы пумит кат тӥянъёс 18 процентлы йылӥзы. Озьы ик тросгес луизы банк картаосысь коньдонэз лушкан учыръёс. Ӧнерчиос чакламъя, кат тӥянъёслэн йылэмзылэн одӥгез мугез — калыклэн ужтэк пукемез. Мим янгыше уськытэм 9 сюрслэсь уно кат тӥясьёс пӧлысь 60 процентлэсь ятырез нокытын но уг ужало. Сюлмаськон югдур возиське юэмъёсын. Кудӟем йырын кат тӥян лэсьтон учыръёс мим 8 процентлы йылӥзы. Россиысь следствиосъя комитет та нуналъёсы вить аръем юбилейзэ пусйиз. Шаерысьтымы следовательёс мим гинэ нылпиосты ултӥян-сантэман ласянь 320 уж ӝутӥзы. Со пӧлысь 200-лэсь ятырез йылаз-пумаз вуттэмын ни. Жаляса верано, ар куспын юраллясьёслэн ки улазы бырыны шедизы 27 нылпиос. Кылем арын милям отделмы тоже кылдӥз дыр резонансной ужъёс, йылпумъяз, шуом, Балезино ёросысь кык пинал бырса шедиз, кылдӥз, вот, собере Грах ёросын физкультураен дышетӥсь сантэмаса возе вылэм пинал нылъёсты. Сое ми тоже судэ келям, али суд мынэ. Тыро-пыдо тодон-валан сётоно яке уж кагазъёсты кулэезъя быдэстоно. Сыӵе быръён лэсьтоно луо берло аръёсы Россиысь дышетӥсьёс. Ватонэз ӧвӧл, дышетон удысын тыршисьёс бумага уж улэ пачкамын. Ӵемысь асьсэлэн ӧнерзылы, пиналъёслы тодон-валан сётонлы тырмыт дыр висъяны уг быгато. Соин валче президент Владимир Путин Россия кивалтэтлы огъя дышетон сӧзнэтэз капчиятыны, дышетӥсьёслэсь бумага ужзэс кулэстыны косӥз. Мар малпало со сярысь Можга ёросысь Пазял школаын ужасьёс, тодӥз Светлана Добрякова. Ну, кӧня предмет мед дышетӥсь, сомында ик папка луэ милям, сомында ик бумага гожъяно ваймын. Вот. Кинлэн ньыль, вить, кинлэн 10 но люкаське папкаез. Сотэк дышетӥсьлэн правоез ӧвӧл уроке мыныны, часъёс нуыны. Пока соин ӧвӧл утверждение программаез. Владимир Путинлэсь дышетӥсьлэсь бумагаосын вырон ужзэ кулэстон сярысь вераськемзэ Зинаида Стрелкова ачим кылӥ, шуэ. Туж, пе, шумпотӥ, но туннэ нуналозь воштӥськонъёс ӧз на шӧдӥське. Папкаослэн лыдзы уг кулэсмы, бумага быдтыса гожъяськон но йылэ гинэ. Урокъёс бере, конечно, пуконо быдэс нунал ӝытозь пукиськом школаын, ужмес ум быдтӥське, ваньзэ, мар бумагаосмы вань, кутӥськом, сумкам понӥськом и кошкисько дорам. Ӝыт вуэ, пукисько со бумагаосын, ӝыт быдтэ дорам пукиськом на, бумагаосмес, отчётъёсмес лэсьтӥськом. Потому что школаын дыр ӧвӧл соосын ужано, ужано пиналъёсын. Комплектование, тарификация, дышетонъя положениос, ведомостьёс, планъёс — со завучлэн ужез. Предмет нуисьлэн, классэн кивалтӥсьлэн но гожъяськон ужзы ӧжыт ӧвӧл. Со уж кагазъёсты эскерисьёс но туж трос. Ёросысь дышетонъя управление, Рособрнадзор, аккредитация комиссия, дышетонъя министерство. Дышетӥсьёс бумага уж улэ пачкамын. Школаын, классын одӥг ужрадэз ортчытон понна гинэ но вить уж кагаз кылдытоно. Тӥни сыӵе ужрадэз, оло, ортчытод на, ӧз луысал а умойгес, мон малпасько, нылпилэн синъёсыз ке ӝуаны кутскизы, малпаськисесь ке луизы синъёсыз, шумпотӥз ке со мероприятилы, ужрадлы, со ик дунъет ӧвӧл-а ни дышетӥсьлэн ужезлы? Малы сокем сомында вить бумага гожтыны кулэ со ужрадэз ортчытон понна? Куддыръя школаосын синмысь синме ужез палэнтоно ке но луэ, соослэн тодон-валанзы вылын дышетӥсьлэн шугъяськонъёсыз нокызьы шӧдӥськыны кулэ ӧвӧл. Та сярысь туж умой тодо Пазялысь дышетӥсьёс. Соин ик соослэн уж кагазъёссы но лась-лась быдэстэмын, пиналъёссы но тырмыт тодон-валан басьто. Но Владимир Путинлэн косэмез, дышетӥсьёслэсь бумага ужзэс кулэстон, улонэ пыӵаз ке, дышетон удысын шӧдскымон воштӥськонъёс луозы. Та мултэс ужез палэнтыны президент Россия кивалтэтлы инвожо толэзьлэн шорозяз дыр сётӥз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шарканын анай-атайтэк кылем пиналъёслы чаклам школа-интернатэз ворсалозы. Сыӵе пуктэт кутӥз элькун кивалтэт. Мугез валамон: пиналъёс нылпи юртын яке семьяын улыны кулэ. Туннэ Шарканысь интернатын 50 пала сирота нылпиос уло. Толшор толэзь ӵоже соосты пӧртэм интыосы выжтыны ужпум пуктэмын. Но уж шуген мынэ. Россия кивалтэтлэн пуктэмезъя, анай-атайтэк кылем нылпиос улыны кулэ семьяын яке нылпи юртын. Школа-интернатъёсты ворсано. Азьло кыӵе условиосын, санитарной нормаосын потком вал, али ӧвӧл ни, уг ни луы сыӵе нормативъёсын улыны. То есть пиналъёс улыны кулэ, соослэн отдельной семейного типа учреждениос луыны кулэ по санитарным нормам. И пуктыны выль пока республикалэн сыӵе возможностез ӧвӧл. Туннэ Шарканысь школа-интернатын анай-атайтэк кылем 48 нылпиос, таяз арын 12-ез укмысэтӥ классэз йылпумъялозы. Ӧнерчиослэн верамзыя, соослы нимаз улонэ потыны интернатын басьтэм тодон-валанъёссы уг тырмо. Мон верасал, уг тырмыгес, малы ке шуоно, всё ж таки создаются искусственные условия у нас, вот. Тыршиськом, конечно, тыршиськом более самостоятельно соосты улыны. Но недостаточно. Недостаточно. Укмысэтӥ толшоре вить сиротаос выжизы Каракулиноысь нылпи юртэ. Эшшо витез та нуналъёсы отчы ик интыяськозы. Али ужкагазъёс дасясько куать нылпиосты Шарканысь семьяосы интыяны. Мукетъёссэ элькунысь нылпи юртъёсы яке семьяосы выжтыны малпало. Нош уж шуген мынэ, кивалтӥсьёс мукет ёросъёсысь опекая ёзэтъёсы гожтэтъёсын вазиськылӥзы, отысь вуэм валэктонъёс шум уг потто. Шуггес мынэ али уж, тани куд-ог письмоос вуо ини вот ёросъёсысь, уг шедьто вот сыӵе вот семьяосты, малы ке шуоно, ну, татын вот кӧня ке аспӧртэмгес вот пиналъёс луо, соин ик ваньмызлэн вот кутэмзы уг поты, кудӥз тани вот бадӟымесь ини, вот тросэз, кин ке вот семья кутэмзы потэ, вот пичигес, ну, возрастэз мед луоз, вот шуыса учко. Туннэ нуналлы пытсаськизы Дэри, Кизнер ёросъёсысь но Сарапул карысь интернатъёс. Отысь нылпиосты интыяны быгатӥзы, но Шаркан интернатэн герӟаськем ужпум пумазяз сэрттэмын-пертчемын ӧвӧл на. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кинолэн арезлы узыр ужан радлык кылдытӥз Пичи Пурга ёрос музей. Ӝоген отын Улын Юри гуртэ экскурсиосын маршрут усьтӥськоз. Ӵапак та гуртын 1929-тӥ арын нырысетӥез удмурт фильм пуктэмын вал. Зэм, со вал куаратэм кинофильм. «Соперницы» кинолентаын геройёс Улын Юри гуртын улӥсьёс. Удмуртиез кино кылдытӥсь улосэн лыдъяны уг луы ке но, кинолэсь чылкак кыдёкын но шуыны шонертэм. Шаерамы та удысын тыршисьёс вань. Соослэн ужъёссы пӧртэм конкурсъёсын вылӥ интыос басьтыло. Шаерамы кылдытэмын вал «Соперницы» кинофильм. Собере «Тень Алангасара». Со сяна, берло аръёсы удмурт кылын кинофильмъёс потӥзы. Оло, та удысын азьланьын но выль ужъёс кылдозы, оско ӧнерчиос. Нош кинолэн арез улсын ужан радлык тодмо ни. Классической кинофильмъёсыз, кудъёсыз ке асьме Советский Союзын, Россиын кылдытэмын вал, соос нокытчы ӧз ыше, соос туннэ но асьмелы актуальноесь, соос мылокыдоесь, тунсыкоесь, интересноесь, соин ик со классической киноосыз тодэ вайыса, мон малпасько, выль российской кинолы, кудъёсыз ке азьло сямен ик калык пушкын сыӵе востребованной луоз шуыса, со сярысь нырысь ик вераськем потэ вал. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.